Siohwa, nan komwi lapalap kan koaros, nan pali kan koaros. Re ketin kupwure pwe I en kak patohieng nan tungoal koaros, me I patohwan kapwai nan kasalepen. Rahn me laud, ah tohndoadoahk me malaulau. Pahn patohwan Secretary Siohwa, re ketida kitail patohda nan mehn kak en Duwehseki. Re ketin kasakas kitail kapakap. Se sakaradahn komwi Maing Samat Koht Lapalap. Ansou me se ketin patohwan tungoalenki sapwellimaniki rahnwet, a iei sapwellimomwi me ketin lime mour pwukat leledohn menseng kapai en rahnwet, se ketin patohwan sapwellimaniki tungoalenki kapw. Se peki kupwuromwi manaman en ihr oh Ngehn Sarawi. Kaweid oh kamanameh kan koaros me se ketin patohwan kaunopada, iei sapwellimomwi koasoandi. Kapaiada oh kasarawiala mahsen, melkahka, loulou kan koaros me pahn kekeudawehn komwi ansou kiset oh ketin kasarawiala. Ni mwaromwi oh aht Kaun oh aht Sounkomour me ketin ieias, Sises Krais. Samat me ketiket nanleng, mwaromwi en sarawi, wehin en pweida, kupwuromwi en sarawi, ketikihdo rahn Kitail pahn ketin patohieng nan iren kataman, oh I pahn patohsang nan mahsen peik en wahnpoaron. Pahn patohwan peki kitail nan mahsen. mahsanih, Kamehlele Koht Sahm Mahnam, me ketin kapikadahr lahng oh sampah. Kamehlele Sises Krais, Iehrosen Koht, me Kaun patail, me apwkihda Ngehn Sarawi, ipwidi sang rehn Maria Mwakelekel, kalokolok rehn Pontius Pailatus, kalohpwuhlahr, matalahr, oh seridi, me kepikihla nan Ahdes, ni rahn kesiluh a ketin iasada sang nanpwungen irail me melahr, oh ketidahla keipwekidi palimaun en Koht Sahm Mahnam, wasa me e pahn pwurodo sang ie, pwehn kapwung aramas mour oh me melahr. Kamehlele Ngehn Sarawi, oh pil mwomwohdiso sarawi en sounpapah, en souleng kan ahr soupene, oh lapwepen dihp akan, oh en mwoarowet ah pahn mour soutuk. Amen. Kitail patohdi nan koul nempe 203. Ansou mwahu I en kak patohwan keiong President en Pwihn Apwahpwalih Wahnpoaron Dexter Paul, ong nan doula Pastor Wahnpoaron. Kalahngan komwi MC, I sohpai, re ketin lon nan patohwan kapwa. Luke, ehu pwuhk kalap, me patohwan iang nan pwuhk, I pahn sakarada. Maing Koht Samat Sohpei kalahngan. Ihr me Koht en mahk, ihr me Koht en limpoak, ihr me Koht en kapai. Ihr Koht emen me kin duduwehte aio, rahnwet, oh lapalap. Pil iei Koht emen me kin ketiket wasa koaros nan ansou koaros. Maing Sahm, tepin marain en rahnwet, ih sapwellimar peneinei souleng kan, patohwan rahnwet iet sapwellimar sohpeiong Souleng kan. Se patohwan patohwan tehnpas wet patohwan pwukoa ni mwahu. Mwohn mehkoaros se tungoalenki kaping pwehki duwen sapwellimar kupwur kalahngan, kin sansal pwehki kalapw oh pil manaman. Sapwellimar koasoandi, sapwellimar kisakis en mour, oh tohtohn kapai koaros me mie rehn nan mour wet, ni Kauno me ketin mweidohng nan mie. A tungoal kaping me laud oh manaman. Maing Sahm, rahn tohrohr wet, rahn ehu me pein kiht kilelehdi, oh se pwelingki mwaren Krais. Pwehki iet sapwellimar sounpadahk, wahnpoaron, irail kan me pil wa pahn patohiong. Se luke sapwellimar Ngehn, kak poahsoan doadoahk rahn, kasarawihala, paiada, pwehki sapwellimar tohtohn en kak patohwan me mie, oh koasoia sapwellimar mahseno nan sampah. Kapaiada kit koaros, se pil tamanda riei souleng tohrohr kan me sohte patohwan rahn, pwehki sang ni koasoandi kan me pein irail patohwan mwahngih. Ke ketin sewese kiht, oh kapaiada kit koaros, mehlel irail kan me patohwan kaudok tohrohr kan. Sewese pwukoa kan me kilelehng emen me irail ekselehng. Sapwellimar doadoahk en rahnwet en kak tepda imwisekla ni popohl kan. Sapwellimomwi ire oh lepin seiloak en wia mehn kaweid oh serepein nan mour. I longolong kapai en komwi at Kaun oh at Soundoar Sises Krais. Amen. Ansou kiset I pahn patohwan pein wahnpoaron Sultan Ned me pil wia chairman en charter ong nan pwihn en apwahpwalih en kak patohwan sakarkihda kahrehda kaudok nan wahnpoaron Ned. Mwohn ei pahn patohwan, I men patohwan tiengki tungoal sakarmisikelen, ei weri, pahn kupwuren Enihlap ong Koht. Kaidehn Enihlap ong sapwellime wahu sarawi pad en sapwellime rahn, Oktohpe 31, sapwellime pahr 2020. Nin duwen Enihlap Kowes en Poahsoan, Article 5, iretikitik 1 oh 2, I men patohwan tiengki ei tungoal sakarmisikelen pahn kupwuren Isonahnken, Isonahnken, wauneki Nahnken Ehu, Nahnken Pingelap, Pwiliri Wahwet, Lepen Moru, oh Lehkohn me pahn kasarawiong wahu en sounpadahk. Ei tungoal wauneki President en pwihn en apwahpwalih, sounkaweid, chairman en wahnpoaron, oh iangarala. Ei tungoal wauneki me dehde koaros en nan mwomwohdiso. Ei tungoal sakaradahn wahu kapatapat men kapatahieng lepelepen government kan me iang patehng doadoahk en rahnwet, Senator Sagar Aniel, Senator Sindila Leka, ei tungoal sakarada ong me dehde koaros en nan palien tiahk, mwomwohdiso, oh government. Wahu tohrohr ong kitail, rohrohpwel, mehn rierio, mehn peido kan, iang patehng kupwur, iang patehng wahu me dene I en patohwan sakarkihda kahrepen kaudok tohrohr en rahnwet. Ni oaralap koaros mwahngih, I pahn soangen kaulepe dahme kahrehda kitail doh rahnwet, oh dahme kaipwihdi rahnwet. Rahnwet kitail pahn kasarawi wahu en sounpadahk Wilbur Elvin Regan sang mwohtail. Pil kasarawiala wahn tohrohr kapw akan en Pohnpei ni duwen kapehse kasalehda. Kengkengla, kitail pahn kasarawiala irail sounpadahk en mwomwohdiso en minimin wet. Eri iet ni oaralap kitail pahn kak patohwan sakarkihda. Lipidi en MMCM, me wehwehki Madolenihmw, MMCU, Wein U, MMCK, Wein Kitti, oh MMCSNK, iei Sokehs, Nett oh Kolonia. Mwomwohdiso kan kin kapidolong anahn en tohndoadoahk nan wialamalam koasoandi kan en lipidio. Irail kin kehr kati, oh dahme irail kamanahla, a ih me chairman, president en lipidio pahn kin kalelehki chairman en wahnpoaron en Pohnpei ni ansou me sapwellimarail arail tungoal wialamalam kapatapat en wahnpoaron oh sounpadahk pahn kin wiawi keieu ni ehd en sounpwong koaros. A ih ansou me irail kin dehr kamana, de sohte kamana pekipek kan sang lipidi. Ni ansou me re pahn kin kamana, re pahn kin peki weliepen wahnpoaron, nan pwihn en apwalih, iei Wahnpoaron Patrick Ringland, me ansou wia Vice President en pwihn en apwalih. Ni ansou me pekipeko pahn kapidolong pwihn en apwalih, a President en pwihn en apwalih oh sounkaweid pahn pil ilaki kamidi riau, kamidi en Sharon oh kamidi en Community, pwe irail en ira kamidi wet en dehr kak de sohte kak en pekipeko. Ni ansou me re dehr oh kak oh pwihn en apwalih kamanahla, a ira kin uhd ilaki kamidi en kamarain pwurehng doulahng. I men patohwan sakarkihda me ni ansou kasukuhl kin wiawi, ansou reirei kin poakehla irail ko me kin seiloak sang MMCM de wehin Madolenihmw, nin souleng kan nan Kolonia, pwe ren kin ale kasukuhl. I men patohwan sakarkihda me kasukuhl kin wiawi oh nek, keng kin wiawi oh nek, a miehte me sohte kin pass. A irail ko me pass, ih me irail kin kalelehki executive en pwihn en apwalih ma sohte patohdiong pwihn en apwalih. A executive pahn kin kamana, de sohte kamana, pahn kapidolong sang kamidi en kamarain. Eri ni ansou me kamanaman irail ko sang kasukuhl, a irail pahn kin kepdalahng executive en wahnpoaron me chairman en kamidi wet, Wahnpoaron David Philip, pwe irail en kak en ehuong president oh sounkaweid en pwihn en apwalih, oh koasoanehdi rahn, kuloak, oh wasa me kasarawi wet pahn wiawi. Oh ih wasa kitail, oh ih me anahne kupwuren ei mwuhr salohda, Senator Sumina. Kair,